Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Prins Bernhardpolder, dati na wan presi a ini Nickerie. Dan a platform rijstsector, dati na a wookokulu di president Chandrika Persat Santokhi sete fu luku sani fu a paandi fu alisi a ini Saanan kondee, moomoo na a se fu Nickerie. Dan den aksi fu kan seeka a Prins Bernhardpolder fu kan produceer saisa, dati na fu meke paansu. A ede a plan fu den fu a yali ya so go miti taa yali, da den poti a sani de a pampila. So den wani meke moiti tu taki gaanlanti mu yeepi den fu saka den kostu go moo lagi di abi, di den e meke te den e paandi alisi, èn solugu taki alisi mu de a ini a kondee. Na so gaanlanti e piki. Na a se fu Staatsolie, da gaanlanti e piki taki den poti wan nyunyun president-commissaris, dati na wan nyunyun tiiman fu a Raad van Commissaris fu Staatsolie. A makandii anga en, a papa ya na masa Herman Alendi, di den poti enke fesiman fu a Raad van Commissaris ya. Dan den poti wantu taa taa sama ete, nyunyun sama a ini a Raad van Commissaris fu Staatsolie. So gaanlanti e piki kondee. Bigin fu 25 dei fu oktober di pasa de, dan a nyunyun Raad van Commissaris ya so sidon. A teke peesi minister fu Financiën, dati na monitoli masa Albert Ramdin, dan na tapu feeda 21 dei fu oktober di pasa de a sete wan wookokulu, wan komesi. Dati na wan komesi di mu go luku den nyunyun stroomprijs. Bika a de so taki na a se fu EBS dan a stroomprijs mu go a tapu baka. Ma den holi a pisi toli ya, gaanlanti holi a pisi toli ya fu meke ondoosuku fu luku, poti ala sani a pampila san di moo bun gi den sama fu Saanan na a se fu pai fu stroom. 4 wiki langa a komesi ya so abi a okasi fu du a wooko fu den. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.